guys, ketemu lagi sama saya dari TS Inspirasi Bandung. Kali ini kita mau pasang sirene patrol custom Senken dan strobo RTD EO 3 Blue Ion ya. Sebelum ditonton jangan lupa subscribe, like, share, dan komen guys. Check it out. Nah ini guys, kita datang motor Persis. Mau masak motor dulu. Pasang sesuatu guys, motornya langsung naik. Kita mau pasang sirene Senken custom Kawasaki Persis. Nah ini yang punyanya. Halo Om, izin Om. Mantap. Langsung eksekusi. Jam berapa sekarang? Jam 9 kurang. Baru buka langsung kita eksekusi ini guys. Motornya luar biasa keren. Nanti kalau udah beres kita bikin videonya guys. Pokoknya yang mau rapat kita buka sampai jam 8 malam. Check it out. Ini udah beres ya, alhamdulillah. Ini pemasangannya tadi jam berapa ya? Tadi jam 9, sekarang jam 10, 1 jam lebih dikit. Karena ini lumayan guys pemasangannya. Ini masangnya lampu sorot, lampu strobo RTD. Nyalakan Bas strobonya. Nah, mantap guys. Ini nampak dari belakang ya. Mode. Ini luar biasa guys. Ini modenya ada 6 mode ya. Lagi terus mode yang kiri kanan. Nah ini ganteng guys, kita nampak dari depan ya. Ini kalau malam lumayan guys cahayanya ya. Ini RTD EO 3, terus lampu sorotnya Pak, nyalakan Pak. Saya mau tambahin mantap. Matikan lampunya. Sekarang tes sirenenya. Ini untuk penempatan speakernya kita taruh di sini ya. Ini ada engine guardnya, kita taruh di sini. Di pangkonnya pakai L, bentuknya di L-in ya, kenceng lumayan. Nah, nanti tinggal dicat aja, catnya warna hitam katanya. Dan untuk ambil setrumnya kita dari sini guys. Ini dari yang 15 ampere. Ini dibuka aja. Sini ada 15 ampere. Yang groundnya diambil di sini. Ini tombolnya rapi. Dan untuk tombolnya kita taruh di sini untuk sirene, dan untuk strobo kita taruh sini. Sekarang kita tes sirene custom Senken 5 suara. Suara panjangnya di sini ya. Ini udah kencang. Nah ini nanti diputus aja. Ini nanti diputus aja si ininya, ripetnya. Nah jadi ganteng ya. Nah untuk strobonya di sini, ini on off-nya di sini, modenya di sini guys. Nah, jadi ada 6 mode. Klaksonnya siap touring. Ini mau ke Wonosobo, Dieng, luar biasa. Nah ini yang punyanya. Izin Bang, dari mana Om?
daripada suka jalan. Mantap, terima kasih Om ya. Nah, abang atau Om sama aja ya. Sama aja. Monggo guys yang mau merapat kita buka sampai jam 8 malam. Yang mau seperti ini persisnya di Antos lah. Datang aja ke toko kami, toko Dedi TSS Parsi Bandung 1 dan 2. Check it out. Hati-hati di jalan Om ya. Mantap, mau ke Dieng katanya. Luar biasa. Nah, cet. Mantap. Ini udah beres guys. Ya, makasih Om ya.